Hai teman-teman semua, senang sekali saya Alvan Syota dapat kembali lagi dalam episode terbaru Kata Dokter Halodoc. Semoga semuanya dalam keadaan sehat ya, terutama untuk anak-anak yang sudah mulai kembali bersekolah. Aktivitas sekolah yang padat, mulai dari belajar, ekstrakurikuler, sampai bermain, pastinya banyak menyita waktu dan tenaga si kecil. Nah, ibu mesti waspada nih, pasalnya anak-anak masih belum bisa menjaga kebersihan tubuhnya sendiri. Padahal virus dan bakteri ada di mana-mana loh. Nah, di episode Kata Dokter Halodoc kali ini, kita sudah kedatangan Dr. Herlina, dokter spesialis anak yang akan membahas nih, kenapa sih sebenarnya anak-anak lebih mudah terkena flu dan batuk. Nah, biar orang tua nggak panik pada saat anak terkena flu dan batuk, yuk kita simak cara penanganan yang tepat untuk si kecil berikut ini. Halo dok. Halo, perkenalkan nama saya Dr. Herlina, dokter spesialis anak di Halodoc. Hari ini saya akan membahas tentang flu dan batuk yang sering menular pada anak-anak. Kenapa anak sering terserang flu dan batuk? Perlu diketahui bahwa daya tahan tubuh seorang anak masih rentan, sehingga anak lebih mudah tertular oleh virus dan bakteri. Virus dan bakteri penyebab flu dan batuk mudah menempel pada benda-benda di sekitar anak-anak, misalnya mainan, alat tulis, sampai dengan gagang pintu. Apalagi jika teman sepermainan anak sudah terkena flu dan batuk, tentunya si kecil jadi lebih mudah tertular. Apa sih perbedaan batuk berdahak dan batuk kering? Yang perlu diperhatikan oleh ibu-ibu jika anak mengalami flu dan batuk adalah jenis batuk yang dialami oleh si kecil. Apakah batuk berdahak atau batuk kering? Batuk berdahak atau yang disebut dengan batuk basah terjadi karena banyaknya dahak atau sputum pada saluran pernafasan, terlebih pada hidung. Biasanya batuk ini diikuti dengan gejala flu lainnya seperti hidung tersumbat, demam, dan sakit pada tenggorokan. Sedangkan batuk kering terjadi tanpa adanya dahak. Biasanya batuk ini menyebabkan sakit tenggorokan dan memburuk pada malam hari. Batuk jenis ini juga bisa terjadi akibat munculnya rasa gatal di tenggorokan. Bagaimana cara menangani flu dan batuk pada anak? Mencegah tentunya lebih baik daripada mengobati ya ibu-ibu. Jadi biasakan untuk menjaga kesehatan dan kebersihan si kecil. Ada beberapa hal yang bisa dilakukan di sini. Yang pertama, biasanya flu dan batuk pada anak terjadi karena tertular. Jadi, biasakan untuk mencuci tangan setelah beraktivitas di luar ruangan. Kedua, jika ada anggota keluarga di rumah yang terkena flu dan batuk, gunakan masker agar tidak menulari si kecil. Ketiga, jika anak sudah terlanjur terkena flu dan batuk, ajari anak untuk menggunakan masker juga. Atau ajari anak untuk membiasakan diri menutup mulut saat batuk dan bersin, agar tidak menyebarkan virus ke sekitarnya. Yang keempat, berikan obat minum untuk meringankan gejala flu seperti sakit kepala, bersin, dan batuk yang dialami oleh si kecil. Nah, jangan lupa pilih obat flu dan batuk sesuai dengan jenis batuk yang dialami oleh si kecil. Apakah si kecil mengalami batuk berdahak atau batuk kering? Oh, ternyata begitu alasan kenapa anak-anak mudah terserang flu dan batuk. Terima kasih ya dokter spesialis anak kita, Dr. Herlina. Nah, sekarang orang tua nggak perlu panik lagi nih saat anak-anak terkena flu dan batuk. Ingat, salah satu cara tepat untuk menangani flu dan batuk pada anak adalah dengan memberinya obat yang sesuai dengan jenis batuk anak. Botrexin flu dan batuk hadir dalam dua varian, yaitu Botrexin flu dan batuk PE dan juga Botrexin flu dan batuk tidak berdahak PE. Jika anak mengalami batuk berdahak yang disertai flu, ibu dapat memberikan Botrexin flu dan batuk PE. Kandungan fenilervin di dalamnya mampu meredakan gejala hidung tersumbat, serta merupakan dekongestan yang aman bagi lambung anak-anak. Sedangkan jika anak mengidap batuk kering, ibu bisa memberikan Botrexin flu dan batuk tidak berdahak PE. Formulanya pas dan efektif dengan dextrometorphan yang menekan dorongan untuk batuk sehingga frekuensi batuk pun jadi berkurang. Kandungan PE dalam obat aman bagi lambung sehingga pastinya cocok banget buat dikonsumsi oleh anak-anak. Soal rasa, Botrexin hadir dengan rasa jeruk yang pasti disukai oleh anak-anak. Sekian dulu episode Kata Dokter Halodoc kali ini, sampai jumpa di episode selanjutnya. Bye-bye!